Hambai, chwng tini chini Dokhin Rani Tipra Motha je unit ni hoite tini buma bodol rok kaisa decision nakha, Maharaj ni je chubachu ni no borok kha nangjagwi tini salsa dorkar nangkhai phaisa chaya karwi phano tini Maharaj ni je chubachu o chubanan bagwi borok bo phaipaijak ebong borok tabuk chuba lai bo tongo. Chwng Google Pay ni madhyome rang transfer khai rwi rohornai. Hingke chwng ironi jara buma bodol tongnai, chini boyosko okra chakra tongnai, borok bo joto no jani ja yak chukmani khagwi rwlaikha. Hingke chwng lukurokno bo koinan musugo, jara rwna musugwi tongnai rok Maharaj ni i bipod ni somoyo kebo rwna musugwi tongkhai chubai, chubakha hingke belai khe chanai hinwi ang uansogo. Hingke tak chwng kisa kok swnglai anw, tabuk norok na jani ja kha phurwi de rwlai, mane tuma wngwi norok chubana muchuk kha abo kisa sakha hingke. Chwng kha phurwi chwng bubagrano chubachu rwna muchuk. Chubachu rwna bagwi chwng. Jotono joto buma bodol rok agugwi phaikha chwng. Masa masa kaisa ri. Hambai, chwng Dokhin Rani Tipra Motha unit ni hoite chwng busuk buka khanani bisingo chwng rang rohornai ebong tai lukurok bo chubathon chwng asa narwgwino chwng chuba lai tongo, tai borok bo chubathon. Hambai jotono.